Shvngbe kà svng pà mvrá dvni vrá dvkvt dvdvm vjv́ngnv́m gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tøt 52 ciq kèní 59 ciq høq taq shvlv́m wàí. Yesu nø gønshaq v́mlv́m mvdø̀ng í we. Wervtnø Yuda vsvng rìí nø taq svng vzìng sórí yapèí kadøwa ang sha nø nøngmaq svng dvkélv́m èwàì ma wae. Wervtnø Yesuí yadø v̄lòe, ngàí kadø v̄lvt nìni namaq nø vsvng angcè pè ang sha mèkénøng ang shvwi mèànøng nìnø namaq vdòng taq gønshaq màvl. Ngà sha kèní nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gønshaq v̄le. Vrá tiqci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pàwá wani ngà sha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà sha ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdòngø v́l døng nø ngà gø ang vdòngø v́l dønge. Cúnshì pèí ngà svng dvzv́r dakngà nø vpè taqkèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èvm we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidòng lòng íe. Nvkup nvkang maq nø mana vm nìgø shì yàngì. Inìgø zidòng yalòng vm gǿ mv̀ng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe a lòe. Yadang pv̀n nø Yesuí Kapernaum mvrìng júrøt chø̀m taq shvngøt nò dvgvp shø̀n yà ngà rì íe. Vpǿì we pèmè vnvm chv̀ng ma nøngmaq zun bwé svng wàì rvt kàngpè Yesu nvng vhøm mvngu lúnìe wa kv́m ràe. Ang sha nvng ang shvwi èzíshà høq nøngmaq dvpvt shì yv́ng kèní zunná mì. Kàngpè Yesuò shóngnøt svng kadø mvngúshìlv́m ma, kadø vzø̀mlv́m ma, nøngmaq shvngbe svng gvdv́ngte shø̀ng we kaq svng dvdvmlv́m wàí. Dvzv́r Polo nø kàngpè Yesu nvng vhøm yv́ng kèní coqcv́n í ráì we íe. Vzv̀ng nø ang nø gvzá rvcv́ng cèrì svng dvløtne shvtne bv̀nlì wa íe. Inìgø shóngnøt nvng vzø̀má mì rvt íe. Gvrayò dvbùshv̀ng mòngkà nvng vhøm vzø̀mvm nìnø mòngkà dvshvnglv́m dø̀ngjá nøngmaq yv́ng vl bǿshà wervt shóngnøt taqkèní nøngmaq ang bv̀nlì taq nøtlø̀m nø dvzaqshìlv́m wàí. Kàngpè Yesuí vrìng we íe. Shvngbe kà svng oqà.